Televidente, bon nochi i bon bini den edishon aki di E-News di Energia TV. Mi nòmber ta Sharnice Alexander i mi ta presentá pa bo edishon di awe djamars, 24 di mart 2026. Un saludo kordial na tur esnan ku ta sigui nos riba nos diferente plataformanan sosial i tambe via Bos di Boneiru. Na kontinuashon, e titularnan. Trabounan di rekonstrukshon fase dos Kaya Sur Bartula dilanti hospital a inisiá. Konforme FFB Concacaf Series ta habri oportunidat nobo pa Boneiru den futbòl internashonal. FFB ta indiká ku akreditashon di vèlt ta pone Boneiru komo alternativa pa weganan internashonal. Den informashon internashonal dos piloto di Air Canada ta fayesé den aksidente riba pista na LaGuardia Airport. Ta renobando kaya dilanti hospital, kaminda un parti di kaya Sir Bartola ta keda será temporalmente pa trabounan di rekonstrukshon. E proyekto a kuminsá djaluna 23 di mart 2026 i tin un durashon estimá di aproksimadamente ocho siman. Fundashon Maria Daal ta kontinuá ku trabounan rònt di hospital, kual ta inkluí kambionan temporal den akseso i infrastruktura. E trabounan ta tuma lugá den diferente fase. Fase unu, Trabounan na kaya JA. Nicolaas ku a finalisá ku éksito. Fase dos i tres lo kuminsá na kaya Sauer Bartola riba djaluna 23 di mart 2026 i ta kalkulá ku lo dura mas o ménos dos luna. Durante e trabounan, e kaya lo keda aksesibel solamente pa tráfiko di destinashon. Rutanan pa pashèntnan, hospital i pòst di dòkternan ta mantené seif ku desviá tráfiko i rutanan pa kana indiká. No ta posibel pa parker dilanti di hospital ni botika. Persona inbálido por usa un drop-off temporal na entrada parti nort. Ruta di ambulans ta disponibel pa emergensianan. Fase tres, Parker dilanti botika no ta posibel, pero lo ta posibel pa parker dilanti di hospital. Ruta di ambulans ta mantené. Vehíkulonan di karga mester usa porta grandi parti nort. E trabounan ta parti di un proyekto kontinuo pa mehorá infrastruktura rònt di hospital. Entidat Públiko Boneiru i Fundashon Maria Dal Ta gradisí tur usuario di e kaya pa su pasenshi, koperashon i komprenshon durante e trabounan. Djasabra 28 di mart un oportunidat úniko lo tuma lugá na Stadion di Playa kaminda Kuerpo Polisial Hulanda Karibense ta organisá un bootcamp speshal pa hendenan interesá den un karera komo polis. Janu Truman, bosero di polis ta duna mas detaye. Djasabra dia 28 di mart, KPCN ta organisá un bootcamp. Esaki ta tuma lugá di ocho or di mainta te ku dies or di mainta. E idea di e bootcamp ta pa tur persona ku ta aspirá i ke bira polis pa por bini i asina haña un bista realístiko di kiko e trabou di polis ta enserá. Parti di esaki tambe lo ta e tèst físiko ku na momento ku bo ke bira polis bo mester pas'é. Dus riba e dia aki ta bai tin ban bisa tur loke mester pa e tèst físiko akinan na stadion di Playa. I tambe tin sierto ehersisionan tambe ku nos ta bai hasi, manera detenshon, hasi bemiddeling entre entre dos persona ku tin problema. Bo sa ègt e trabounan ku polis ta hasi, tur eseinan tur persona ku ta aspirá pa bira polis por sera konosí kuné. Ta bai tin tambe agentenan polisial kaminda ku bo e e personanan ku ta aspirá pa bira polis por drenta den kontakto kuné, nan por hasi pregunta i tambe na final di e dia aki nan mes bo por entregá bo solisitut pa bira polis. Hopi bia ora bo tene solisitut hopi hende ta bisa e e e koki ta e koki ta ferfelu, mi tin ku skibi un karta, mi tin ku mi tin ku entregá mi CV, pero riba e dia aki nos mes ta yuda bo skibi esaki i entregá esaki mesora. Pues KPCN ta kis pa un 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 manera mas fásil i aksesibel pa tur hende ku ke ku ta aspirá pa bira polis. Pa yega na e dia aki no mester di registrashon, pues djasabra dia 28, ocho or di mainta bo por yega stadion di Playa sin problema. Pa por partisipá na e bootcamp aki bo mester tin mínimo 17 aña di edat òf bo mester sinti bo fet sufisiente pa por ehersé e trabou komo polis. Mi tin ku remarká si ku e riba e dia aki no lo selekshoná. Personanan pa bira polis, sino ta un dia pa bo sera konosí ku e trabou hopi mas djaserka i tambe pa KPCN por drenta den kontakto ku bo i pa asina motivá bo dal e stap dor di solisitá pa bira polis. Den otro informe, Steven Cicilia, miembro di direktiva di FFP, a splika ku anteriormente Boneiru tabata partisipá den Nations League Liga tres i dos. Pero e kompetensia ei no ta ofresé espasio mas pa e nivel di e timnan aki. P'esei, Concacaf a introdusí un sistema nobo yamá Concacaf Series, ku ta sirbi komo un plataforma pa paisnan manera Boneiru sigui aktivo na nivel internashonal. Den e formato nobo aki, timnan por hunga weganan amistoso organisá ku ta yuda nan mantené ritmo di kompetensia, desayorá talento i sigui mehorá nan prestashon. Nation League ta ta e competitie cu sa draai cune semper, anto ta yega un momento cu Nation no tin no tin wega Nation League por algo e teamnan tin ki mas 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 den B cu C clase, anto e ora ey Concacaf a bin cu idea pa pone dos temporada di wega pa e teamnan cu ke cu ke keda den activo, keda activo, keda ke train. Nos a cuminsa cu un team grandi, e gruponan cu ta tin cu ta cu ta lidia na FIFA a bay esun di FIFA, entonces a keda akinan esunnan cu no ta FIFA ainda. Asina Concacaf a bin cu friendly games, Concacaf serie friendly games, ta un wega di fogeo manera su papiamentu pa tur teamnan cu ta competi cu otro den mesun mesun rango. Dus esei ta ta e asina nos a bai aña pasa nos a bai Antigua, awor ki nan bin Boneiru, na Boneiru nos a tene esaki. Tin na Santo Domingo segun mi ta era, tin na un kaminda mas kuater kaminda tin tin mesun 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 kos aki. Dus esei ta e e e e komienso di e e weganan ku ta bai tuma lugá awo, dia 26 ku dia 29. Awo ki ta ku tur hende ku nos sa den na Kòrsou, tin hende di Kòrsou tambe ta yuda nos traha, hendenan di Boneiru kaya training ku Concacaf, e hendenan nos ta bai hinka den funshon. Dus bo ta haya e match commissioner nan ta bai na kaya 30 ta bai hasi e weganan, bo ta match coordinator ta bai hasi e weganan, bo ta security officer ta bai maneha e security. Dus pa Concacaf wak tambe hey nos ta usa nos hendenan ku ta pa organisa evento, nos ta usa nos hendenan pa yuda nos of hasi evento completo. Esei ta hopi importante pa Boneiru sa. Mas aleu, Steven Cicilia tambe a indiká ku e sistema nobo ta interesante pa Boneiru, pasobra e ta permití nan sigui organisá weganan manera durante Nations League. El a agregá ku anke e vèlt na Boneiru ta akreditá pa uso internashonal, e no ta semper e promé opshon pa weganan ofisial. Pero sí ta keda un alternativa balioso. Manera ora Montserrat a hunga na Boneiru. E kos mas interesante esaki ta ku nos ta organisa e wega akinan aki of e matchnan manera mester wòrdu hasi ora tin Nation League. Sea esaki ta prome fase, friendly games, wega di fogeo, e 21 di sèptèmber pa 9 di òktober ta kuminsá e prome fase di Nation League ku ta mas serio, esei ta pa punto pa kualifikashon ku tur sorti kos. Ente ta sigui tambe 7 di novèmber pa 17 di desèmber mi ta kere. Den eseinan ta e dat e e dianan pendiente. Awor ku nos ta warda nan bin ku kon yama esei? Lot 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 kema lot loto pa saka saka afó ken ta bai ken bai bai kontra ken. E weganan ta wòrdu hungá na e number un ku dos ku tres. Nos no ta kai den aanmerking pa esei. Ainda. Loke ta pasa hoy bia no ta tene un lugar reserva si algo pasa nan ta mi lugar tog. A bia pasa Monserrat no por a tuma wega nos ta na mi Boneiru. No ku Boneiru ta ta entitled pa haya wega pero asina ei. Entonces nos ta nos tel ta acredita nos tin tur kos kla kaba nan ta bin. Pues pa e aña aki lo no bai tin niun wega internacional mas na Boneiru despues di e weganan aki? Mi mi por bisa no pero formalmente no. No sa nada kiko pasa. Esei ta e kos. Un straño ta ku Concacaf ta pidi nos kaba enfaticamente pa acredita. veld despues di weganan aki. Dus nan ta ke pa nos keda prepará si. Dus esei ta un señal ta bia ora kos kumsa sigui pa nan tin manera un backup plan. Den weganan ku ta bai tin internashonal e wikènt aki na Boneiru ta bai tin árbitro lokal tambe ku lo bai funshoná den weganan? No, no. Árbitro dos kos ta pasa hopi esensial ta árbitro di Concacaf. Nos a regla pa e beeldnan bai Concacaf pa árbitonan di Concacaf wak beeld nan kere Nan a pidi tres cuatro biaha caba. Well, nos a haci test ayera, test ta bon. Di di beeldnan, beeld ta bay internacional toch. Dus ta sali un link con pa wak eseinan. Bo ta tin cu paga pa e link, mi sa esaki nan ta con nan hopi hopi cosa, hopi di derecho cu eseinan, dus bo tin cu paga pa. Pero pronto nos lo por mira un arbitro di Boneiru pa funshoná den weganan internashonal? Semper mi a bisa ku por. Semper mi a bisa ku por. Mi ta kòrda mi por konta un esa anekdota tambe. Un hungadó ku yama Gato la yega un biaha ku un wega un wega internashonal mira un arbitro ku e di ta mas grandi ke mi tambe por. Mi di si bo tambe por. Basta bo kis pa ser arbitro. Dus esei no ta nada, no ta, no ta, no ta, no ta imposibel. Nos ta por a tin ku e masha dia kaba. Hopi hende no ta kere, pero naturalmente no ta kere wak edat ku eseinan, pero mas yòn bo kuminsá mas mihó. Pa konkluí, Steven a indiká ku selekshon di hungadónan pa selekshon nashonal ta hasi struktural i profeshonal. Evaluando talento lokal i internashonal, kondishon físiko, rendimentu i kompromiso, ku e meta di forma un grupo kompetitivo pa representá Boneiru na nivel internashonal. Semper nos ta trata hopi gericht riba lokal, ya, Kon ta nos buska nos muchanan bai pero ora bo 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 schema di wega bira mas profesional mas regular den kuminsamentu ta yonga bala un bia pa aña oki nan ta mas regular bo tin ku pensa tambe kon pa haci mi team crece mas miho ya e naturalmente e entrecambio entre semper mi ta bisa nos tin un beleid di cuarenta sesenta por ciento of Sa kon 60% Hulanda, 40% Boneiru òf 60% Boneiru, 40% Hulanda. Right? E momentunan aki, e momentunan di fugeonan aki ta hopi bon pa bo wak kiko bo tin i bo por yama bin hunga pa bo. Esei p'esei awor nos tin dieskuater hungadó di Hulanda un nuebe hungadó di Boneiru. Bon ne? Pero e tin ora ta nèt andersom tambe tin ta diesdos, diestres hungadó di Boneiru e sobrá di Hulanda. Esei ta un di e kosnan, pero nos ta lubida algu hopi importante, no ta zomaar un hungadó di Hulanda por bin hunga na Boneiru. Bo mester tin vínkulo ku Boneiru. Abo tambe di Kòrsou, si bo ke hunga na Boneiru bo, hey, nan ta wak, hey, na Kòrsou lo a nase, hey, ah, pero su welo ta di Boneiru, dus e por hunga pa Boneiru. Tin hende ka biba na Boneiru komo mucha i kis pa hunga pa Boneiru, esaki tambe por. Boneiru tin par di regla ku bo tin tene kuenta kuné. Dus ta esei mes bo ta haña ta mustra ku ta masha fásil nos ta bai buska hende di Hulanda, no ta asina fásil. E no ta no ta e no ta e no ta ein twee drie ta asina. Loke nos tin ku siña ta si nos siña bira un team kompleto anke nos ta tin di Hulanda anke tin di Boneiru. Nos tin bira un team den korto tempu, nos bira un bon team den un tijdsbaan di hopi kortiku. Si bo wak Jamaica nan aki nan ta tin tempu largu ku otro, nan ta nan team ta krese mas lihe ku otro. Eigenlijk e e filosofia atras aki ta ku esunnan ku eksperensia ta yuda esunnan ku menos eksperensia bira mas miho. Si bo mesun kos na Bonaire ki si bo tin un hende ku ta hunga un hende ku ta hunga sinku en sinku internashonal naturalmente ke ta presta bon e por hunga ku e gayonnan bo ta bo sa kon draag over e kennis nan bisa asina. Esei ta un un kos ku ta nos bisa e ta simultaneamente ta pasa. Pero naturalmente naturalmente ki yama naturalmente bo e head coach tin su training e tin su idea tin su cosa e ta e konan hopi importante tambe. Pa konkluí, Steven Cecilia splika ku Boneiru tin un vèlt ku akreditashon di FIFA, loke ta habri porta pa weganan internashonal. Sin embargo, el a mustra ku e limitashon di e kapasidat di hotel ta un reto importante, ya ku e isla ainda no por akapará kantidat grandi di delegashonnan. Dikon nos ta kai tur bia den e e chèns pa tin pa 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 wega internashonal hunga wòrdu hunga serka nos? Nos tin un vèlt akreditá fifa dos. Anto e vèlt aki ta fifa dos anke nos tribuna ta mustra esei pero e vèlt di hunga bal aki ta fifa dos. Fifa dos ke men di kalke tim internashonal profeshonal ponga riba e bala riba e wega riba e vèlt hunga bala riba e vèlt. Esei ta un kos ku semper keda den atenshon di Concacaf anto ora ei si nan mester algu purá purá nan ta bin. Loke a faya nos un biaha kaba ku ta bai Kòrsou ta ta pa uchi sinku Nan ta keda hasi un un torneo di uchi sinku di ongeveer dieskuater tim, si mi ta hera, dieskuater tim na Boneiru. Pero hotelnan, nos sistema di hotel no no por akapará de tantu hende asina, ta bira ferfelu, si bo ta mucha bo tin mester mas overzicht, dus nan a bai un un Kòrsou kaminda hotel ta mas bo ta mas den overzicht esei e kambernan gang bo sa kon. Aki na Bonaire nos tin bungalow ki bungalow bungalow ya bo hinka mucha den bungalow bo sa ta guera tin. Pues e parti di hotel tabata e problema no e tereno. No e tereno e parti hotel tabata e problema. No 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 mi ta como den hotelnan tambe nan ke nan lugar nan ta kustumá di haya hopi mucha asina entonces nos tin ku Poko poko tin bai den direkshon i pensa kon pa hasi esei mas mihó. N ta n ta n ta nada straño. So kon ku pa manda pidi lista nos traha un lista di hotel manda pa nan di kisa seis seis of no sinku sinku pa kuater hotel kisa ku nan por. Dos mas ta duda dus ta mester un total di seis seis hotel. Esun otro nan bisa no nos ta nos ta nos ta nos nos por tuma tantu hende asina den style ei. Esei ta un di e kosnan pero mi ta kere den futuro nan ta yega aki banda un biaha asi. Nan ta konosiendo Boneiru poko poko. Un evento speshal pa muchanan ku ta biniendo e fin di siman aki na Boneiru. GCI Yup ta organisando un atardi yen di dibertishon i kuido personal. Kaminda muchanan entre kuater te ku dieseis aña por haña kòrtamentu di kabei i peñamentu grátis, huntu ku diferente aktividatnan kreativo i entretenimento. Jenny Molina, kordinadó di e proyekto, ta duna mas detaye. Mi ke invitá henter pueblo di Boneiru, foral e mayornan, pa por inskribí e muchanan na e próksimo evenemento ku GCI lo bai tin próksimo djadumingu bintinuebe di mart. Esaki lo bai tuma lugá na Social Café di dos or pa sinku or di atardi. E ta un aktividat pa tur nos muchanan entre kuater pa dieseis aña. Esaki lo bai enserá Pelamentu i peñamentu gratis. Dikon nos komo GCI ta hasi e evenemento aki? Esaki ta pa boost nos muchanan ku konfiansa propio for di trempan i pa nan por lanta djaluna bai skol ku animo, ku seguridat den nan mes. Nan no ta djis bin pela so, lo bai tin aktividatnan soshal manera bonser, tin pintamentu di kara, popcorn, suikerspin i kosnan di bebe tambe pa nos muchanan. Registrá riba nos QR code òf tuma kontakto ku mi mes persona na 784 39 58. Mi ta ripití, 784 39 58. Registrá te ku djabièrnè awor pa bo yu ta sigurá i si bo konosé algun persona ku bo sa no tinele fuerte economicamente e fin di siman aki, pisele p'e acudi y tin un lugar sigura p'e tambe. Un trágiko aksidente na LaGuardia Airport a hala atenshon mundial. Dos piloto di Air Canada a pèrdè nan bida djaluna nochi, ora un avion a topa ku un trùk di brandweer durante un aterisashon di emergensia. Dos piloto di Air Canada, identifiká komo Antoine Forest i Mackenzie Gunter, a muri ora un avion a aksidentá den un trùk di brandweer durante aterisashon na LaGuardia Airport. E insidente a tuma lugá djamars anochi rònt di binti pa 12 ora lokal. Segun reporte, e avion a hasi un aterisashon di emergensia i a keda topá ku un trùk di brandweer ku tabata na pista. Durante e suseso, 41 hende a keda hospitalisá i e aeropuerto a keda será te djamars anochi pa manehá e situashon. Brent Bedford, atministrador di Federal Aviation Administration, a indiká. Nan tabata dos hòmber hóben na kuminsamentu di nan karera. Asina ku e pèrdida ei ta un tragedia total. Un investigashon ofisial a kuminsá pa klarifiká motibu di e aksidente i prevení situashonnan similar den futuro. Televidente, asina nos a yega na final di otro edishon di E-News di Energia TV. Nos ta gradisí bo pa bo sintonia i ta deseá bo un felis anochi.